¿Tu gato siempre busca dormir en los lugares más soleados de la casa? No es casualidad, hay un motivo detrás. A los gatos les encanta el sol porque les ayuda a conservar energía y mantenerse calientes. Su temperatura corporal natural es más alta que la de los humanos, así que cualquier ayuda del sol es bienvenida para mantenerse cómodos. Además, el calor del sol mejora la digestión de los gatos y les proporciona un lugar ideal para relajarse después de comer. Pero cuidado, no dejes que se expongan demasiado al sol, especialmente si tienen piel clara. ¿A tu gato también le encanta tomar el sol? Dale like a este video y suscríbete para más curiosidades felinas.